Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Президент Бибылты Анатолий йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Советы уӕнг Мамсыраты Таймуразӕн йӕ райгуырдыл 65 азы сӕххӕсты цытӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны стыр аргъ кӕнынц нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы нӕ фарсмӕ кӕй лӕууыдтӕ ӕмӕ ирон адӕмы хъысмӕт арф кӕй исыс, уый тыххӕй. Загъта йын фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ царды хӕрзиуджытӕ. Медикон-социалон центрмӕ фӕуазӕг сты хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев ӕмӕ депутат Джиоты Инал. Уыдон ацы социалон объекты кӕрты ныссагътой дыргъы талатӕ. Семӕ уыд нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла дӕр. Ног медико-социалон центры кӕрты ныссагътой фӕткъуыйы карликон талатӕ. Балӕвар сын сӕ кодта хъӕууон хӕдзарады министрад. Фӕткъуыйы талатӕ ӕрластой Цӕгат Ирыстонӕй. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ тынг фӕндыд ног арӕзт бӕстыхайы кӕрт фӕткъуыйы бӕлӕстӕй срӕсугъд кӕнын. Тынг фӕндыди, мӕхи лично фӕндыди, цӕмӕй мӕнӕ ардӕм ӕрбаласӕм, ну, мӕнӕ социалон центрмӕ мӕ носы талатӕ, цӕмӕй ӕрзайой мӕ ӕвӕццӕгӕн, ну, хистӕр адӕмӕн кӕмдӕр ӕхсызгон уыдзӕни алы бон дӕр рахизынмӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд фӕткъуытӕ сты, нӕуи рӕсугъд бынтӕ. Мӕ сын хӕлар уӕд, главное ӕнӕниз уӕд. Ныссагътой дзы цыппар хуызы фӕткъуыйы талатӕ, уыдон хъуамӕ ӕрзайой дыууӕ азмӕ. Ӕрӕджы медико-социалон центрмӕ рахызт пансионат Забота. Иунӕг ӕвӕгӕсӕг адӕмӕн хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев, экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Инал ӕрбаластой дыргътӕ. Социалон центры директор Теблойты Чермены ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн ӕхсызгон у алыварсон ӕххуыс сын кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Хъӕуы хӕдзарады министерство фӕткъуыйы талатӕ балӕвар кодта. Сӕхӕдӕг дӕр бацыдысты мӕнӕ ӕмӕ сӕ иумӕ мӕнӕ нӕ социалон центры алыварс тауӕм. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг, ахӕм хъуыды сӕм кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм хорздзинад кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ Пухаты Лев ӕмӕ Джиоты Инал ныссагътой фӕйнӕ талайы. Стыр бузныгы ныхӕстӕ мӕ фӕнды, арфӕйы ныхӕстӕ мӕ зӕгъын фӕнды хъӕууон хӕдзарады министрадӕн, кӕцытӕ сарӕзтой гуманитарон акци. Кӕд йӕ бон у алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕна ацы хистӕр адӕмы кары пансионатӕн, уӕддӕр алчи нӕ разы мӕ хъӕууон хӕдзарад йӕхимӕ райста ацы хӕс, мӕ сарӕзта гуманитарон акци, мӕ сын стыр бузныг зӕгъын. Хъӕууон хӕдзарады министрад талатӕй ратдзӕн ӕндӕр социалон объекттӕн дӕр. Талатӕ уарынц кӕй хъӕуы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Медико-социалон центры уӕвӕг ацӕргӕ адӕмӕн ныр фадат уыдзӕн экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг дыргътӕ хӕрын. Хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ сӕ бон бахатын у организациты къухдариуӕггӕнджытӕн дӕр, кӕцыты фӕнды административон бӕстыхӕйтты талатӕ ныссадзын. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Космонавтикӕйы бон нысангонд ӕрцыд нӕ республикӕйы. Фыццаг космонавт Юрий Гагарины ном хӕссы Цхинвалы уӕнгтӕй сӕ иу, афтӕ ма 12-ӕм астӕуккаг скъола. Ацы скъолайы дӕр космонавтикӕйы боны цытӕн уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Цхинвалы Юрий Гагарины номыл 12-ӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд космонавтикӕйы изӕр. Ацы датӕ скъолайы банысан кӕнынц ӕрвылаз дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ скъолайы кӕрты скодтой тематикон нывтӕ, сыхӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Передаем сообщение ТАСС о первом в мире полете человека в космическое пространство. Мадзалы рӕстӕджы стыр экраныл ӕвдыст ӕрцыд фыццаг космонавт Юрий Гагарины цардыл документалон киноныв. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕн фадат уыд телескопӕй стъалытӕ хӕстӕгмӕ дӕр фенын. 12-ӕм астӕуккаг скъолайӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ хӕссы, космосмӕ фыццаг чи атахт ӕмӕ космонавтикӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уый Юрий Гагарины ном. Изӕры кӕрон сывӕллӕттӕ уӕларвмӕ ауагътой гӕххӕттӕй конд фонартӕ. Кто летал, тем бояться нечего. Кто летал, тот с заданием справился. В темном небе кометы светятся. Космонавтам такое нравится. Я сижу на Бязырты Стелла, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ацы аз нӕ республикӕйы расидтӕуыд гениалон ирон фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы азӕй. Уый цытӕн фыццагӕй музыкалон скъола Знауыры ауагъта концерт. Программӕйы уыд Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ дӕр. Концерты фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Фыццаг музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ Знауыры районы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой алыхуызон аив номыртӕй, зард ӕмӕ инструменттыл цӕгъдынӕй. Концертон программӕ нысангонд ӕрцыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг зындгонд ӕмӕ нӕ уарзондӕр поэт ӕмӕ прозаик Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн. Йӕ организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд зарджытӕ. Уый йӕхӕдӕг дӕр зарынмӕ хорз рӕхстис, афтӕ ма цагъта роялыл дӕр. Песни Коста составили основу первого осетинского нотного сборника «Осетинские звуки», изданного в 1905 году. Такие известные песни, как «Обаде», «Зона», «Додой», «Наха» и другие произведения на стихи Коста считаются по сегодняшний день классикой вокального творчества в Осетии. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ацы аз расидтӕуыд Къостайы азӕй. Уый цытӕн нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ӕвзонг артисттӕ сӕ ахуыргӕнджыты ӕххуысӕй бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ зынгӕ ирон композиторты уацмыстӕм гӕсгӕ. Концертон программӕйы хайад райстой 60 адӕймаджы. Концерт сорганизаци кӕныны хъуыддаджы музыкалон скъолайӕн баххуыс кодта горӕты администрацийы цур фӕсивӕд спорт ӕмӕ культурӕйы управлени. Оттаты Алена, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Поэзийӕн табугӕнджытӕ ӕрӕмбырд сты Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Йӕ хайадисджытӕ бакастысты зынгӕ ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты ӕмдзӕвгӕтӕ. Поэзийы изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕ дӕр. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы монон хъомыладон программӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты кафедрӕйы сӕргълӕууӕг доцент Пӕрӕстаты Манана, скъолаты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ, библиотекӕйы кусджытӕ ӕмӕ фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Мадзалы райдианы Пӕрӕстаты Манана банысан кодта, зӕгъгӕ, поэзийы фӕрцы адӕм раргом кӕнынц сӕ хъуыдытӕ, тыхст кӕнӕ ӕхцондзинады, ӕндӕр адӕймагмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Я Нестор, летописец Мезозоя. Времен грядущих я Иеремия. Держа в руках часы и календарь, я в будущее втянут, как Россия. И прошлое кляну, как нищий царь. Мадзалы хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг филологийы студенттӕ, кӕцытӕ кастысты зынгӕ ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ удыл самадтон бӕрзонд къӕдзӕх, цӕргӕс йӕ базыртӕ радта мӕнӕн, уый мын загъта ыздӕх. Ӕрхауд ӕртӕх. La gran tumba de la noche su negro velo levanta para ocultar con el día la inmensa cumbre estrellada. Que ya rió sobre estos campos, cogiendo nidos y ramas, rodeado de la aurora, llena de noche el alma. Мадзал барӕсугъд кодта бардон зарджыты ӕххӕстгӕнӕг Хъуылымбегты Лейла. По-новому, по-новому торопит кто-то жить. Так дай нам Бог по-старому хоть чем-то дорожить. Мадзалы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы директор Кокойты Валерия. Дети, большое вам спасибо за чистоту души, за вдохновение, за кусочек счастья, за миг, за то, что мы все были оторваны от всего земного. Мы были вместе с вами. С каждым вздохом мы понимали каждое слово. Ацы мадзал ӕрӕмбырдуӕвджытӕм сывзӕрын кодта хъарм ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Социты Фатима, Харебат Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Космонавтикӕйы бон нысангонд ӕрцыд нӕ республикӕйы, уый фӕдыл уагъд цыдысты ерысты дӕр. Космонавтикӕйы боны цытӕн уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы гом турнир уырыссаг шашкӕтӕй. Ауагъта сӕ районы администрацийы спорты хайад Тъуриты Тенгизы сӕргълӕудӕй. Хайад сӕ райстой республикӕйы алы районтӕй 14 минӕвары. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты фӕйнӕ иугай хӕттыты. Ома сӕ алчидӕр акодта 13 партийӕ. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ иуыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Цхинвалы районы минӕвар Тедеты Николай ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат ӕрцахста Лалыты Павел. Уый та хъахъхъӕдта республикӕйы столицӕйы спортивон кад. Ӕртыккаг бынат бацахсыныл цыд карз спортивон тохтӕ. Ӕмхуызон очкотӕ ӕрӕмбырд кодтой Знауыры районӕй Гӕджиты Томас ӕмӕ Цхинвалы районы минӕвар Джиоты Павел. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ дӕр нымад ӕрцыдысты турниры бронзӕйон призертыл. Абоны турниры хайад райстой нӕ бӕстӕйы алы районтӕй ӕмӕ горӕттӕй дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди сӕ ахаст, се ӕгъдау ӕмӕ сӕ раздӕр сӕ цӕттӕдзинад. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ ахӕм турнир, ахӕм хорз ӕввӕдзӕн кӕй цӕудзӕни алы хатт дӕр. Иу ныхасӕй фӕнды мӕ зӕгъын, раарфӕ кӕнын алы районы спорткомитетӕн, алы районы администрацийы кусджытӕн, ахӕм хорз командӕтӕн кӕй рарвыстой, уый тыххӕй. Нӕ бон цы уыди, мах дӕр уый архайдтам, иу конфликтон ситуаци дӕр нӕ уыди ӕвиас хӕстыты мидӕг. Ерысты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Иуыл ӕвзонгдӕр хайадисӕджы приз лӕвӕрд ӕрцыд Хуыбылты Оксанӕйӕн. Уӕлахизмӕ тырнындзинады приз та райста Къӕбулты Григори. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 7. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ фембӕлдмӕ эфиры.